Shalom, horas mari hita damang dainang dongan saha porseo di dia pihita maringanan, maju pamusia di jam jepek kale maripola. Adoraso pinatol hasatan di debata jumolo hita martanyang. Mulate mariho Tuhan nama ngaleon hahi paso di hami. Naing tumangyon hatam hami uka prohoro pikiran nami asa takas hatam ucalo hami. Marura jalamar parbu di bagasa Yesus Kristus martanya kami suram sa umalul ham. Amin. Dita saluhu na hatane debata di hita tarsura di Yohanes pidu onom ayat ono pulutulu songonom madiro disi. Tod ido na panguluhon dang marguna anggo dagingi. Akahata nang huata hotamu tod di doi dohot hanguluan ido ianggo sahana. Dita kadongan saha porseon da jojo do colmai mamikiri holan roha perdagingon. Adongnya si panganon sinumon dohot aka arta portibion. Manang nagabi madabu tu materialisme, konsumerisme, hedonisme, holan hagiuk ni daging dona dipikiri rohana. Alai di patorang Tuhan Yesus do tunasida ima mangan roti hanguluan, mangan mudar doho daging ni colma ima tuhatai. Alai dilapati nasida secohongon secara harafiah dilapati nasida bahwado bayenon balango daging dohok mudar inna rohana sida ala didok nasida do di ayat 30 iya punami mangan manna do di parorsia songona tarsurat ileo doroti sian benua gijang panganon nasida disi matahida ima roha perdagingoni hagiuk ni dagingi. Alani do di patorang Yesus ma dangi alai roti hanguluan ima hanguluan na saliling-liling na di pasahat Tuhani di bagasan ngulu na sida ido naneng di dokod Yesus ido benna di patorang mangan roti hanguluan ima daging dohok mudar ni Yesus. Alai ala dilapati na sida secara harafiah gabe gudang do bolo tabereng disi dipikir rohana sida hata kasar doi bolo tajaha dia ono pulutulu hata na kasar doi isi babe begi dungi boto na sida na songoni gabe gudang do na sida mundur lao dak tolak na sida dak tarihut tonon na rohana sida ido benna didok hatan itu haton tod di ido na panguluhon dang marguna anggo daging. Labatan naneng dohonon na marhite turpukon ima toddi na panguluhon. Molo di bagasan toddi jasmani dohita rohani dohita rohani taun di pangulu bah ido na takas di patorang di turpuk taun jala ido naneng idota toddi do na panguluhon. Dang daging na panguluhon alai toddi do. Buhado to ditai mangulu songon naidok na diturpuk taon dang marguna nggo daging. Akahata na dihatahon ni Tuhan Yesus pe to diroi do hanguluhon to dina panguluhon na mangulu do to di pasahat Tuhan Yesus Kristus. Sa porsea jolmai di hanguluan na sering liling na di pasahat Tuhan ni. Alani dang makatai di bagasat daging. Molo makatai di bagasat daging do tu hatai tut roha perdaging do na hatanna. Ala di bagasat toddi do toddi na panguluhon di patorang mak songo dia dapok ni jolmai hanguluan na sering leling na dung mati tu hatta Yesus Kristus na hehe dari patuluhon na manaik tu surgo. Disima hamonangani dapat hita hanguluan na saling liling na binarade ni tuhatte di jolma akana porsia di mana. Alani dihita kadongan saha porsia. Mangulu hita di tonga-tonga di portibion. Tai unang gumodang tapi kiri roha pardaging onon na di portibion alai totong ma taida asini roha ni debata ima hanguluan na saling liling na. Asa rohani taon ikut takas di teisi di bagasa ngulutta asa totong di bagasa tot di nama ngulu hita majalo
mual hanguluan na pinasa ni debata tu hita. Tuhan tamadongani hita, amin martanyang mahita. Mulai Tuhan di hatam na kutangnya kami, marparbue mahatam di bagas ang ulo nami. Marhiti Yesus martanya kami asyur hamsa umum. Amin. Horas madihita.